Díomh a chairde Tásúla gom ghfuil sibh go léir beo slán agus sláinteo agus I gaiirí tuchtríad an nám at seo le chunamh dé beidh sé thart go luath agus beidh mí an dul eisce an saoil a an míid. Mar sóldéibh is bralum sa ceol nua a chumme agus seint ar an piano agus tá brádar am an písa is nua bhfuil críicne a gom a scapil le bhniu. Is písa a ceir cuid é agus caiimérá an trío cuid nar bhíos á scríomh de bhí fánn ima intan nar lomsa é agus furas amach in ní go raibh tionachar mór ag an fánn ó náhrán The Contender ar an scrí Lad O'Curky, Jimmy McCarthy. So tá tionachar ar sin ar an trío cuid de má pí a cheol. So sé anam an pí ná ag smuoineh ar prontíos agus le léachra an gailge eile ó maiile muna tedal ada stócha agus de tháinig an tanam agus an céad písa ceol in san an céad smuoineh a bhí gom don písa ceol seo sa teachtain gá bhí ó hin ar a formé an scéal bránach go bhór prontíos ó Cornéla Bás. So bhíos gom go raibh tionachar ar an scéal sin ar teacht an ceol sa tasach so sin an fág chu mé an tedal sin ar. Bhí prontíos mar a bell an coiste ar bhfuil mise mar chathaoirlach. Tá an coiste seo a bhaim 3 bliain agus tá na lorug meánscoil gailach nua a bhunú maiile muna ag tógan roiig an sáróbar rin daoine mar maithair agus a lán daoine eile. Prontíos san áireamh thar na blianta ar facta sí éagsúla ag cur colúd ar gailach láidir a bhaim a maiile muna san bhéanta seo. So cai mé buíoch a gháil am iníon Róisín thug cabhardom an fís a chur le chéile agus chur muid isteach Greengrafna a bhí a going de ócáidí agsúla thar na 3 bliain se chatte ar an coiste ag acrachaí agsúla sa dáil Jack an Ard Vera, Hala Clia, ifigi an CDTB, ifigi Gael Agras, agus riile agus crunethe le daoine áirithe táchtach an tara Idicus, an tara an Gaeltacht, an Tard Ver, agus daoine eile. So tá súlagam go bhfuine sibh tanmh as an písa ceol agus na íbhána álín de prontíos agus an sáróbar a rin sé ar fan an 3 bliana agus a sé ar an coisteling. Is é seo má bhuíoch pásanta dó as sin. Tá súlagam go bhfuine sibh tanmh as. So, slán. Thank you.